Bujam ke bujang mamari nungom hairong nugui tam ni kiri. Sari kelai ke jiring mokoro khorang. Tam ni asuk jeng chini hau ba kirui tongna ni nang. Nok ni chela basa nogoma thuya. Yang bo bihik basa bo hopumuk trui thangya. Baksa tipra sarok hangke tongma kosom ni busarok bai tongthogui kulpaya. Nugui bo nugya khanai bo khanaya tamo ongkha chin tipra sarok. Buma kabo busani bagai bihik kabo busai bagai. Rang bedok jakhe thango tongma kosom ni busarok noro tharui. Ha bugrani mayono khibui tongui damano ban nang khaksangai. Chiri khogui kabi tongbayo nini tipra sarok. Bijati rok bai kathaui puda pungno ban nini ok. Yango baisa digi nini tipra sarok no nasigui naidi. Nini dofa hangsaui ran saui chiri khogui kabi tongmano khnasidi. Jora slaijagui phaio tipra sa dofani thinang managui phaio. Chini ha angai se jeng chini ya hanai reklaijagui tongsio. Bai thangni hawono tongui kiri korongmani bagui tai salbusuk thusinai bolong kuthugo. Nokni bihik bwsano thangpui warmano waro hinui saya. Mai ok khui tongphano ok sairandagui tongphano ang maio khuike hinui sapaya. Birimansi thagya hangke bulaima bo paya hangke tam khese sasinai o tukhuni kogrokno. Saui hamliya mokolni muktui no bo sokori pailiya. Tamni bagui o tipra sarok ba asuk khasiliya. Chini habugra thanjani kokno sajajao khakla buoi. Nungkheba musimunuyo yasi surui. Nung abo saui deman habugra rokno sangnangya khungnangya kok samani busuk majra tong. Habugra no sakao naikhlai tong na sisongo. Kogono tongo habugra no sangnangya khungnangya ongnai rok dofa komori thango hinui. Chini habugra chungno asuk ke hamjakmani bagui bini mokolni muktui sokori paya. Bukhani kokno saui kulpaya. Chini o tipra sarokni birmano nugui bo chiri khogui kaphano aisi yokjakya. Aboni bagui sajao bole kabui khakla bui. Tobo senengle nasigui munuyo iko nasikdi bubagra kapkha hinui. Bo sabni bagui kabui tong bo sabni bagui khakla bui muktui kokjagui tong. Nung tabuk phano tangui sia anglang. Asuke bukhakra khasia nono ba bomutai bataglang. Chung jotono langma gwnang. Khasibaina nangkha chungle asukmani birma. Nogo habui thui chacharu rukhe bui klangjago. Nungle abo hairongno nugui belai khe khatungjago. Nini bahano se borok bui tongo. Nini thuino se borok sokori tongo. Nungba tamni buji anglang. Chungno kebo chubanai kwrui. Chungno kebo hamjaknai kwrui. Chini bagai kebo khorang tisaui kok sanai kwrui. Ajorao phakya chini bubagra mokolni muktui no sarui. Chungno hamjakmani bagui rekha bini hamjakma marino chungno haipano se jeng yasana rungliya bini hamjakmano hakla bui kabui tongo chini o habugra bini ogomai kwrui wngui tongphano chungno ogomai kwrui hinui saya thanjani kokse sao bini mokolni muktui klai tongphano chungno phunungna naya yakbai tep saka hui khibu baksa chini tipra saroke bubagrano sukhukti musu bini mangthongno swnamui horbai sogo temani nungba asuk hainglang aboni bagui ja chungba asuk birman manlang busa khasia hangke maphai birman mano tipra sarok khasiani bagui chini bubagra tai busuk teksu sosinai tai busuk o birmanno mansinai chungno muthangi klangnani chungno thanjakhai klangnani chini manthaino chungno yafar sugui klangnani bagui se bobo amsuke kaphraui chini bagui bini langmano rugui tongo bli norokhe amono bujiya buji basidi khairok basidi chini habugrano botai busuk chini bagui tamo khaisinai tobosi bo sayakhu ang lengsukha ang norokno yakrai thangsinai norok khaisia norok bujiya hinui bo chungno husuk hinyako tabungo saui tongo muktui huoi o ani busarok o ani tipra sarok thanja angsidi norok khaisi basidi norok hinui saui tongphano bujina serungliya norok bugrani hamjakmano chini bagui tamse khlaya tongkha tamse ingya tongkha tamse hinjakya tongkha chini habubagra baithangni sajla baibo bujaknani naijakha yagrok tisa jakha haipeno bo thaisa saya thaisa dukhu nangjakya bo asungno sawo chungno muthangi klangnani chungno thanja khlainani bagui bo tai busukse tongsinai tai busukse kosto no soisinai tobo se baksa lai hino o bugra nang tangi thui thanya ang hinui tangai omhai sa tamui omhai hin ayuk lokthum hindi chini bagai asuk hamkrai naimani tabuk bosia tabuk khaisia amsuk jora lai phakya tabuk bosia hangke chungtai srapsa hangke komori thangsinai kamawi thangsinai afur hangke kapal bokphai chirikhogui kaphano chini otipra sadofani tai hamkrai phaiglak bubagrano hamjakna rungsidi bini kokno khnawi tongsidi bono hamjaka hangke bini kokno khnawi yapri sesidi hangke chini dofa phiokjakmani mansinai chini habugra bo khakjakmani mansinai bini muktui klaimani afur se chung sui rei mansinai।